is a boy, just as you are. Now, the reason ọkpa ne ọ ye uwẹ ya khuẹ ye owa, kẹdẹ ne ọ gha dee. Baba, la wo wo, ẹ i ma rre ba na, ọ yi ma rre. Eban wẹ dee do miẹn imẹ. You do the right in the wrong way. You do the right in the wrong way. Because 11 minutes after 11 is danger. Delay. Baba, la wo wo, lahọ, ya bi ima, lahọ. Ma hẹn u ma rhie abe nẹ. Ya nọ vbe ẹdogbo ne imẹ ye na, ma ogun ọbo. I ra ta ẹmwẹ te mu ẹsẹ. Inu ẹgogo tie ma ruẹ ban. 11 minutes after 11 is what? Danger. Agbọn wa ma ruẹ. Now, delay, wa late nẹ. Ah, baba, lahọ, vbene ọ vbe tota nẹ. Ọma.